kepada Allah. Hanya sistem dan konsepnya Anda tidak tahu. Setan, jin, setan iblis terkutuk tersenyum dan tergelak apabila melihat tangkal tersebut adalah modal untuk dia lebih cinta dan kasih kepada Anda yang mempergunakan tangkal. Ada lagi soalan? Silakan. Bagaimana jika untuk tujuan berubat tapi terpaksa menggunakan kaedah sihir ini? Apakah cara itu wajar? Dalam ilmu perubatan alternatif yang dibenarkan menurut Islam jauh dan luas. Kenapa harus kita menggunakan cara sihir? Kuncinya berobat. Kita mempunyai konsep dalam diri kita ini. Tiada yang agung, tiada yang besar. Hanya Allah. Dan jangan kita membesarkan, mengagungkan jin, setan, iblis terkutuk tadi. Tanamkan dalam diri kita bahwa jin, setan, iblis terkutuk tadi tidak mempunyai kekuatan apa-apa. Tingkatkan amal ibadah. Keimanan, ketakwaan kita. Yang wajib jangan tinggal. Yang sunat diperbanyak. Insya Allah. Amin. Sistem pengobatan yang Pak Ku gunakan itu macam mana? Terus pada sistemnya. Satu, sistem pengobatan ruqyah. Sistem pengobatan dengan zikirullah. Kita membaca Al-Quran atau dibacakan Al-Quran dengan berzikir. Kita dibawa ikut berzikir. Yang kedua, sistem mempergunakan ruqyah dengan herba atau air putih atau dengan air-air yang dianggap mempunyai sumber kekuatan, sumber metafisik. Misalnya seperti air dari Makkah Al-Mukarramah, yaitu Zam-Zam. Dan banyak lagi jenis-jenis air yang sudah diolah, diproses oleh para ustadz-ustadz, yaitu dibacakan ruqyah pada air tersebut, yang diisikan ibaratnya kekuatan metafisik, elektromagnesia, kekuatan gaib, ayat-ayat Allah, nur dan cahaya Allah mengalir ke dalam air tersebut. Atau kombinasikan ruqyah tersebut dengan herba yang boleh memberikan kesembuhan sebagaimana yang sudah pernah dilakukan oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang penting sekarang prevention is better than cure kata orang tuan kamu saya dah kata. So jadi macam mana kita nak mencegah ni, benteng tu macam mana Bang Gu? Untuk membenteng diri kita daripada kejahatan black magic atau sihir. Pertama sekali kita hilangkan perasaan was-was. Yang kedua, kita istighfar, bertaubat, minta ampun kepada Allah sebanyak-banyaknya. Yang ketiga, tingkatkan keimanan, ketakwaan, solat kita itu. Terus kita selepas solat, kita baca ayat-ayat suci Al-Quran. Ayat-ayat itu semuanya adalah obat. Ayat Al-Quran itu semuanya sifat. Pilihlah yang mana kita suka. Mana yang mudah. Baca. Dengan tartil, dengan tepat, dengan baik. Dan konsisten. Itu dia. Jangan hari ini baca kena terdesak, besok tidak. Kita sakit minta pada Allah. Bila tak sakit kita lupa dengan Allah. Betul. Maka jin tertawa. Alang kau ni, kata jin, engkau pura-pura aja. Aku keluarlah sekejap. Nanti aku masuk balik. Di sini banyak orang tidak paham. Tanamkan keyakinan tersebut dengan kita konsisten melakukan ibadah-ibadah yang seperti saya katakan tadi. Insya Allah Anda akan terbenteng. Jangan dibenteng dengan tangkal menangkal. Aduh. Terima kasih. So sebelum kita tutup tamatkan, bagi saya izin saya untuk buat satu rumusan lah. Orang ramai kena faham sihir ini benar, sihir ini wujud. Janganlah kata, jangan kita sombong yang kata, nah lah, ini semua tahyul. Jangan, sihir benar-benar ada. Satu. Yang keduanya, of course saya setuju dengan Daniel, apa yang Pak Kula sebut, kita kena rapatkan diri dengan Allah. Bila rapat diri dengan Allah, maka jin, setan jauh daripada kita. Dia tahan, tak tahan, dia panas. Rapatkan diri Allah. Solat jangan tinggal. Zikir banyak, baca Quran. Lagi? Itu dia. Oleh kerana buat apa pun bismillah. InsyaAllah lama-lama kita akan dapat kekuatan luar biasa. Ni ulama pesan kat saya pun dapat kat internet pun semua. Dia kata, Bangku, jangan bunuh ular yang ada dalam rumah kita. Kalau ular dah ada ular tedung, katalah jangan terus bunuh. Ya, terus cakap, ya, dengan nama Allah, kalau engkau bukan ular, kau keluarlah jauh-jauh. Tapi kalau engkau sebenarnya ular, aku terpaksa bunuh sebab engkau bisa. Tapi kalau dia terus lagi, kita cakap, ular mana faham cakap kita. Jadi kalau betul-betul lari, dia bukan ular. Janganlah kejar. Ya, tapi tengok ke mana pergi ya. So insya-Allah jangan mendengar seruling atau nyanyian yang memang memanggil setan, yang merangsang nafsu syahwat. Saya dulu pemain seruling Bangku. Saya pun yang agak baik, Ramai anak dara gila kat saya sebab tu. Ya, tapi saya berhentikanlah sebab memang iyalah bahaya tu. Ya, jangan pandang perempuan dengan nafsu atau berdua-duaan dengan orang yang bukan muhrim. Itu pun bukan jin yang datang, macam-macam akan datang. Ya, nah, betul. Jangan tinggal di rumah kosong yang dah lama tak dihuni, ya, kecuali ataupun kalau
di kawasan perkuburan, kecuali kalau kita dah clearkanlah rumah tu. Ya, jangan solat waktu matahari terbit atau terbenam, waktu yang memang diharamkan. Elak buang air kecil merata-rata atau di lubang binatang atau di lubang dalam tanah yang sedia ada. Jangan, sebab tu mungkin rumah jin. Yang kau kencingkan anak dia macam mana? Jangan menyakiti makhluk Allah. Ya, lepas tu elak buat maksiat. Sebab kata apa ni Pak Guru tadi, ya, sebab senjata ampuh untuk setan ialah maksiat. Itu senjata tu. Okeylah, doa-doa lah. Ayat kursi baca sebelum tidur, bangun tidur, lepas sembahyang 5 kali, nak masuk rumah, keluar rumah 5 kali, 5 tempat. InsyaAllah kita akan jadi ahli ayat kursi. Allah, balik pada Allah. Allah akan lindungi kita daripada sihir dan gangguan jin. 3 kul. Fatihah 3 kul. Empuk tapak tangan, sabu suhu tubuh, insya-Allah asbab. Lepas tu ayat 285 286 ya, amanah rasul ya. Lepas tu di surah Al-Baqarah. Lepas tu bacalah doa a'udzu bikalimati tammah ya min syarri ma khalaq, yang akhirnya bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi sya'un fil wala fis sama'i wa huwas samiun alim. So betul kata Pak Angku, sentiasa berwudu akan dapat kekuatan pelindung. Saya nak kata-kata akhir Pak Angku. Penyebab orang senang kerana sihir Ya. adalah hasad dengki dari orang yang tidak berpuas hati. Ya. Yang kedua, kesombongan ego seseorang juga mudah terkena sihir. Tetapi orang seperti ini dia tidak menyedari atau menganggap dirinya tidak boleh kena sihir. Padahal paling mudah jin, setan, iblis, laknat terkutuk memasukinya. InsyaAllah dengan keyakinan yang penuh dan tidak berbelah bagi bahwa Al-Quran itu adalah obat penenang jiwa, penerang di kala kegelapan, penawar jika kamu sakit. Maha luas ilmu Allah Azza wa Jalla, semua yang terkandung di dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Carilah para ustadz dan ulama yang arif dan bijaksana, paham dan mengerti tentang rawatan alternatif. So, jangan takut kat sihir, jangan takut kat jin, setan, sebab kita ada Allah, kita ada iman, kita ada amal. Satu. Tetapi kalau ada simptom-simptom yang diterangkan oleh Pak Angku yang saya juga senaraikan tadi, kalau ada simptom gangguan jin, tolong cari perawat yang betul. Perawat yang bukannya bomoh, tapi ulama, ustaz, orang yang menggunakan Quran, yang semata-mata doa dan sebagainya, herba untuk merawat. Jangan cari yang salah. Dan akhir sekali, ya, kita kena, kata Pak Angku juga, rapatkan diri dengan Allah, maka akan jauhlah sihir dan makhluk lain. So, terima kasih Pak Angku, terima kasih Daniel, dan terima kasih para penonton Satu Negara. So, semoga jumpa lagi. Kita ya tegur menegur, doa mendoakan, selami jiwa, rawat rohani, perkasa peribadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa kena tu Amir membuat pendahan di kepala sebanyak 3 kali lah. Sekarang dia sudah berumur 7 tahun. Ya, ya. Jadi tahap pembesaran dia tidak sama seperti kanak-kanak